Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Ardi Pansel. Di sini di video kali ini saya akan membagikan cara memasang piston ya, ring piston. Ini kebetulan ada pasien ring piston kubota minta ganti ring, dan ini ori ya, ori. Oke, nggak usah lama-lama, mari kita ganti ring pistonnya. Untuk teman-teman yang belum subscribe di channel saya, silahkan subscribe terlebih dahulu. Bila teman-teman semua suka dengan video saya, silahkan di like, dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya agar teman-teman semua tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke, mari kita lanjut. Di sini, di bagian sini ada tanda ya, R. Ini yang R. Ini di bagian depan.
dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya. Oke, terima kasih.